Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse akini n wass akini, 22 furar 2020, ass n ssebt, akken teẓram, anda awen-id-awiɣ d acu i d-wwin yiɣmisen, i d-wwin surtout d timlilit-nni i d-illan gar-aneɣ akk d Crif Mellal, akka tettwalim dakini, le buteur, d timlilit i d-illan, anda i d-yewwi aṭas n wawal, nesdukkel-it-id yiwet la vidéo waḥed n 24 dqayeq, wwin-d fell-as ass-akini yiɣmisen Le Buteur akked Compétition. D acu kan, d acu kan. Ma yella Le Buteur yerrespekti cwiya, yenna-d ansa d-yewwi la page-ines complète, dakini ad tt-id-twalim. Ma yella netta yerrespekti, yenna-d un minimum, yenna-d ansa d-yewwi l'entretien akini, yenna-d Kabylie News, akka tettwalim dakini. Meɛna Compétition mačči akkenni. Akka tettwalim dakini, yenna-yak, le président de la JSK, Chérif Mellal, s'est exprimé ce week-end sur Kabylie News. Hada ma kan, umbeɛd d acu, normalement, Kabylie News Télévision, c'est une chaîne web, la moindre des choses, ad d-fken d acu-tt la chaîne akini. Normalement, ad hedren ciṭuḥ fell-as, ciṭuḥ, ur d-nni ara grand chose. Hata. Toute la page akini wwin-tt-id di Kabylie News Télévision. Eh ben, d aya i d-nnan. Umbeɛd wwin-d akini un entretien akked Marek, face au CRB, et cetera, et cetera. On va pas trop de... Alors, pratiquement, wwin-d dakini, Le Buteur yewwi-d d acu i ɣ-d-yenna akkit Crif Mellal. Truḥem, tzemrem ad twalam timahat déjà. En même temps, teẓram d acu i d-yenna. Ma d Compétition, Compétition yewwi-d diɣenni ula d netta une page, Mellal répond à Fergani, c'est moi qui lui ai dit les quatre vérités, et cetera, et cetera. Mais lɛaǧayib, lmuɣrayeb, muqlet dakini. Apprécions mal les dernières déclarations faites par l'ancien patron de l'équipe nationale de la JSK. Ali Fergani, le président des Jaunes et Verts de la JSK, a réagi sur une chaîne YouTube pour lui répondre. C'est tout. Une chaîne YouTube, anta d la chaîne akini, bac yiwen, normalement, si on informe, c'est que d-nini anta d la chaîne, bac ad nruḥ ad nẓer d acu i d-yenna exactement. C'est la moindre des choses, c'est ça l'information. Eh ben, ulac, ulac, ulac. Neɣra-d akk le texte akini i d-wwin di la chaîne-nneɣ, ur d-nnin ara awal anta i d la chaîne YouTube akini. Balak ugaden ad slen i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef la presse sportive en général, et en particulier yiwen uɣmis iwumi isemma d aṭercun. Voilà, malheureusement, c'est ça. Balak d aya i kukran ur ttwalin ara, netta imdanen ttwalin, ttabaɛen kullec. Donc, pratiquement d aya, wwin-d ɣef temlilit Compétition akked Le Buteur, akked wiyaḍ nniḍen, wwin-d ɣef temlilit ara d-yilin ass-akini deg unnar umenzu n novembre ɣef 4 d asawen, anda ad d-tili temlilit akini, ad d-nesmekti kan la JSK attan deg umkan wis tlata, tin la SOS Chlef attan deg umkan wis tesɛa, lferq gar-asent xemsa tneqqiḍin kan. Voilà. U la JSK, ma tebɣa ad tfaki le podium, ur ilaq ara ad terrati le match n wass-akini, akken teẓra. Donc, d waki kan, il y a pas grand-chose, mbeɛd c'est des supputations, ad ilɛeb joueur akini, neɣ ur yettlɛab ara, waki neɣ wakini. Tinna rien de précis, hein, yeɛni lḥaqiqa, mi ara d-ttawin di la presse, il n'y a rien de précis, d'officiel, hein, c'est de, ketben tiswiɛin, kteb kan, l'essentiel remplit le journal. Ticki ad twaliḍ akkagi ad d-awin un entretien sur une autre chaîne, ur d-qqaren ara awal ɣer anda la chaîne-agi, bac ad slen yimdanen, ça veut tout dire. En matière d'éthique, txuṣṣ mliḥ la presse, la presse sportive akked la presse ordinaire. Il y a des manquements à l'éthique répétitifs, réguliers, normal, des journaux, tiswiɛin ttawin-d même, ttawin-d les rumeurs, hein, un journal qui ramène des rumeurs, yella kra i d-mazal. Wagi kan, balak ar zdat ad neḥbes les revues de presse akini, ur tent-id-nettawi ara. Ad tent-neḥbes parce que ce n'est plus crédible. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.